Certainty of doubt. Dewch mewn drwy'r drws mae croeso mawr i fod o'r peth i'w neud. Y gwerth mi gwerth oedd er mwyn y cael o bod yn beth. Os am beth fi rhaid sal fydd fi. Cafn y mai a adster yn fodol yn y sîn. Gyda'r gwal, gaid y legaid ar gael.